къилба агӀонан хьаннашкахь коьрта шахьарна гена йоцуш ю паччахь, цуьнан цӀийнах бехна гӀишло Лаксембург. Габсбургерийн романтикан туьйра аьлла цӀе яхана оцу йоккхачу гӀалин. 1217-гӀачу шарера схьа ду оцу исбаьхьчу меттигах дийцарш. ДайттагӀчу бӀешерашкара дуьйна Габсбурган долахь хилла и гӀала. Альбрехт кхоалгӀачун лаамца 12-гӀачу бӀешарахь таллархойн цӀа лаьттинара гӀишло юхайина. Лаксембург дуккха а шерашкахь паччахьан доьзална уггаре а хьоме резиденци хилла лаьттина ю. Масех урамех лаьттара гӀала баш йоккха а яц. Урхаллин мукъ Мария Терезин карахь болчу заманчохь дуккха а самукъане барамаш дӀахьош хилла кхузахь. Масала, сиха кепара къийсамаш, даздарш, паччахьан театран гайтамаш. Паччахь Йозеф Франц ша сисе ялийначул тӀаьхьа баттахь ваьхна оцу Лаксембургехь шен керлачу хӀусамненаца. Сисина самукъадолура говрахь гӀалин гонахьарчу хьаннашкахь лелаш. Кхузахь дуьнен чу ваьлла Йозеф Францан, Сисин дуьххьарлера доьзалхо жима паччахь Рудольф. Ткъа тахана шуна ма-гарра, хӀара шира парк хаза куьг тухуш дола деш латтош ю. БӀешераш хьалха доьгӀначу дитташна юккъехула ӀиндагӀашхула дехкина некъаш ду волавала луучун. РагӀо тайпа гӀишлош ю садаӀийна, маьӀ-маьӀне Ӏаьмнаш ду. 1780-чу шарахь паччахьан паркан хатӀ хийцира ингалсхойн Ӏаламан куьце ялош, Ӏаьмнаш а дехна. 1789-чу шарахь цхьана Ӏоматехь ян йолийра исбаьхьа керла гӀишло. 1815-чу шарахь йина елира Францисбург цӀе йолу гӀап. Дукха йоккха а йоцуш, шена чохь кхо чоь, горга йоккха бӀов, къомсарш санна пенаш а долуш, юккъерчу оьмаран заманан хьесапехь йина Францисбург. Лаксембурган уггар къегина жовхӀар хилла дӀахӀоьттина Францисбург. Туристаш даиман йиллина ю цуьнан неӀарш. Кхузахь таро ю хи тӀехула лелачу кеман чохь паччахьийн Ӏам тӀехула хахкавала а, Францисбурган музей ган а, бӀаьвнан буьххьера гонахьарчу дуьнене бӀаьрг тоха а, тхевнаш тӀехула лела а, австрихойн чомехь даарх кхета а. Хьалхарчу дуьненан тӀамо Ӏаламат доккха зе динера паччахьан цӀенна. 1970-чу шарахь бен меттахӀоттийна дац хӀара цӀа. Австрихойн киноархив, Filmarchiv Österreich ю кху паччахьан хӀусамехь дӀатарйина. Лаксембургехь кест-кеста ловзарш хуьлу, гӀуллакхийн синбахамаллин барамаш а дӀакхоьхьу. Лаксембург санна исбаьхьа меттигаш дуккха а ю Австрехь. Вай рогӀерчу дийцаршкахь йовзуьйтур ю уьш а.